Yes, amete kafo ikong kun ageni kamiti ye itimabe kamiti kanen wakiye. Yes, alawo waneno part maya chel lokpa Laxzy mova malubeki ngo mutime kama gubedi ye meeting mamegi ento Laxzy mova unyuru luorne ni nenchalo kama ginu o ye wajuni kache loken pegine na matut to kikomeni remuromo on igin man manyuti mergineni kiribu luwe kinyao tam kiluwe wek nywere mone mutimeni pedo uchira nyim tutwal pedo kel poke maraja de dama kelo dano waito man aye ngoma meetinge kuno wa mede kidulwa Mario Delightmultimedia ki an DJ Silva. Well, ideally ngeo ka gino mono chake polkare one machalo dana warone jami without internalizing it matututwal an machalo chairperson me Greater Acholi Music Association ana chara ngiyo I work mabe ti anoni work be pp ada idea no bear da men no be the creative art industry me actually but dong challenge matieni work ubirne ni tikela poka Yes. Because one dong machalo dunno gamento UI structure anma kikelo gama ana lu dire matie luwe the associations pa luwe matie Acholi kanyo wen alu ga ker ki pia wen amba dul enobino an ko berechani amero pa yenyu members registering gen individual bar wati don ki won mado te ki dano woni wekto wakela poka industry wa uniting industry wa betchel dwana chel bakin ben go buying the idea go ye da abdul machalo and Northern Uganda Promoters Association and Badman Solo leading obien go subscribing bora dul machalo gapa obien go subscribing bora mala tele and general madeke dul machalo call bakidi face obien go registering bora one wing what it kachel DJs mala tele DJ Sika obien wing gen go registering bora MCs kumero dano wing mati art industry go bien what it no kara chel but binu pa work o kara wow tenena be mado tikela poka industry go bien chana matarda o we an achera nyono break Yes, because anoni instead of kela poka no mer donc tiki structure matieni me implementing ideas ma don't work ticket ideas ne pegi right one to kwero ideas ne be but then chala dong jomone manaka I don't ko birichana go kwanye ge mero tikere me chupo mirgi mo go nen chala matie without nen chalo considering the whole industry men kama penalty ake men pega rio madom matie ma work tika bieno kere ko birichana ki neno ma mega biene ma chel ko bechani omego kilo mego mano ke beru ka chel ki poko piengwen ko beru ko poko ke mer loen ke mer ne ke kengi tinene uno gen ke beru ka chel man wen bino pa work ayo kelo tinene mana mera tiki chance na look a what kilo we da mati art industry ni pe work chante men no work in ko ni kwan gino mo chunyo la ke ko mere chere yen normo mi anega mi wana biendo ngur na tieni do rt me silva nekong ngurnguna tie do time ana mira ana lo a white maleng malo ni an machala tela pa yeni gine no time merno I era ma mega ana chala tela pa ye pian gin maraj ma pelare pe in because of chante because ko ndong no ni ngarmoni ti chunyo me chante ni mano gwa plan ma do go tie ma merno ndong chene mono tim u pokira gwa kuno ye kere ngarmo ti chunyo ne do mer ko no kwan ko no kirma ko me pe meno ki ye time remo pek loy lim pe wan la mer pe wan mer pe chente pian diri maja in kai timo yoni ti in de ne ngo chena mano ini ti kumi wan timo gine wek diri maja joma bini ngewa ke joma dong tie ko berichane watenyi gi structure mo be tie ma diri ma ken gi no yo ne dong tie ma leng gi tiu kere wek no gi dong kon ma mete wek ben level me in me industry me ko mar me ganda o ilu chat malo tinel we yes anyway I want to chu ya da what I ba one to where idea me work but kodo ki ye ngoma ga men te wa ni gen dong tiki structures ma ke implementing and tam ma dong ben ti any working dong ti implementing kit ma wa ye kere chene ma romo 5 billion ni kom 13 billion chanda ki bi mio men strictly me sako ma ki bi poko dok cherry regions wing ma ba part ma no ti Uganda te ko mara mi Uganda again
Yes, very briefly ngomara mwajine. Okay, maybe machalo in Kereti meetings more my bedi ye mano kubeke lutela mukene matie chalo Kampala tie kube mogo maybe kachele mo bibino kita bitiu kede regions noning. Do you attend such meetings? Yes, I do. One kilo planning meetings. Matime enki Kampala kacha head office badit federation. Maka chene te bien kiren ki chero ki beri pingi wai chene ni ki tim ki ngo ki ter ni ning ki pogo ni ning. So plan and one chair go ka chel. One machelo regions, one machelo tele regions. When matia Uganda watika no ni lim ka gamento miro omu pore. Yes. Regions when batch that miyo ma chel chani ada no je maduong tika miete many center kuya kama head office ti ye magien dong gutia o eronio they have sorted those issues out ko beri cha dong chene magete miyo na magamente miyo na marayo eni dong tie mer ni miro bini regions mabup kipok maro romi regions when we are no luwe we ne na kete magiram ke kere nyayo ne chalo limi chingi kideno kidwako because ngelo we silver pekiti ke machar ka gamo lim ditwal pole ki bank. It's true. Behind these financial institutions ma chel kong rate duong eyo bagiker we chen me dwako re dit macham ke luwe no down ne tek. So one make what better my red, Manogan get on dwar, Mano pedak diugi, one better my child away when any way challenges my facing again and Kawa me no wet conditions of bed my red, Mano ben poor again get timu. That is now what is going to take place. My nonica mental releasing chanter in the Magiti Wagi Bitimo Chochok is around the corner. Ada one take hope my dit ni this time round. One of no the proportion mano pore mano mer wano nong chalo we me actually kilo we me karamoja. Yes. I mean kilo we me northern Uganda. Now apart from maybe chene mesako tijami mukene ma unutika legune bod gamente mapati eno ne kiken Yes, apart from Sako Koberichani there is a plan man rolling all over the country get to skilling centers. Skilling hubs. Yes, skilling hubs, yes. Kama no gym polti ye kuno kono yan studio kono yan kama no dano chera neno ye kono go chelgi ngongogi Jimmy way no ye kuno kama ye rom chere kwana meru ngechi ye those are just skilling centers maro beru tie konyo everyone in the creative art industry plan ena wana ni chama chera rwara kila dirlo wa miu ire ma en beno buying and it's going to be enrolled anymore in the financial year ma de chaka endi. Secondly, get your Keto studios. State of the art studios get my way again and one don't wa ni la way lu one tell lu way me ko malmi Uganda what they no chan matere da wa mo wa kit gum la mo ka cha wa ri wa bodari Andre Kampala ka cha ne wa de yen sound wa ri ko wa kwe no iti abalo chene me transport iti abalo chene me chum accommodation kay jogo chene ne to ka chel silver chene ma dit ma pelare. It's true. May no ne kage keto wa studio matie ma dit ma dong no mixing ki mastering wewa kiu e ma bebe ko sound be ma be kit pa joma kuja ni ada wan dong no wati balo chene ma knock because chene ni kay ne ki puton ya rio romo konya jemu kay ne ma chalo promotion be dong yu we ke kan so kiti we you state of the art studio meno no any ko malami Uganda ka kan in a location mano ti appropriate mano ti central mano kay mo na liba pa bino gidi studio i booking studio itio Germany i rio gidi dok pajo ka kan be no kay bino accommodation ni na ngin no mo ko silva ti ana chara to bor silva pani ana chel mori atio programa dok pe dok be chalo me charwa Kampala dilia ka cha mano ko ne no gina chama yeli ka puru bena yeli ingongo so tamen when gen go buying and ko be changi tika implementing and through the structures get my work again. Okay. Yes. Yeah, ana tamuni afawe mateka pichawani kono go kache gimo go tie mai tamuni dong miramu werulwa ngeo nyo yeah, your last word maybe but jomatika winywa. Silva amir daga white malon dak mamiera amir dan win maberda. Gin eneti akelu tele nakapay wake makapay ter seriously koni oway to yana dong jomon noni yo ki wake ti alor na mi chama chenta ginyo mi no girmon mano gen ti ariang nani ti ana lega ni kay nen dana rio peti pe tam gi peti arwate lor mo ti akwer to mi pede te yo mo mani mi re wan come no nyoi cheri neko
wek no you mo ya pe that is now no do reasoning dong pere kinene so and I'm calling for peace in the industry normal po chero wan la wore kirmada winyo dong ti acha ko ti me kere ni let us be free thinkers madan mano ye ni ka normal no tamo loyao no ti pete ye tama that is okay kinene options mo kene matie wek no ki meta nyim but one team gine weng ni ada industry me ko malame Uganda ko bet babe o chiara nyim but wo be ki tukere alego ni dan mo bera chel chienda popok one chalo gang chalo paju chalo kaka ana foi mata pe chawani all right ageni iwinyo eno mapol mo kibota ladit anyo president man palwe ikumale ume Uganda magichimu president ma gamente ngeuni eni ye tikatich kidula chel ma gamente uyubuni jang dul mapapat maloyo art industry entie ikinjo mano tie kachung matek pigi ya kalo kumo kana matima duong wabi berker meneni wano piwan chawa eneni konkaman aberu DJ Silva